Nyob zoo tag nrho rau tsoom niam tsoom txiv tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Zoo siab lub sij hawm no kuv rov qab tuaj rau saum huab cua tuaj ntsib cov niam cov txiv thiab tsoom phooj ywg nej. Kuv vam thiab cia siab tias nej puav leej ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Nyob rau lub sij hawm no kuv tuaj rau saum huab cua caw nej los koom kuv thiab kuv yuav tuaj tham txog Ntxhoo thiab Hli nkawd na. Qhov uas nkawd tau nrog nkawd niam tham ntawd es kuj ua rau Kiaub niam tais tau chim siab thiab tsis txaus siab, ua rau sawv daws muab tham muab cem, tus yuav cem li cas los kuj muaj tag. Muaj coob tus kuj hais tias yog Ntxhoo thiab Hli nkawd ntxias nkawd niam no na yom, muab cov qaib tua noj. Es qhov no thiaj li ua rau Kiaub niam tais tsis txaus siab no na yom. Kuj muaj ib co uas tuaj mus cem cem hais tias Ntxhoo thiab Hli nkawd yog ob tug neeg uas phem tshaj plaws, nkawd kuj tsis yog neeg zoo no na. Ces nyob rau lub sij hawm no kuv kuj mus pom tau tias nyob rau saum huab cua muaj ib tug tij laug nws kuj tau tawm tuaj saum no hais ib co lus xa thoob plaws rau lub ntiaj teb no. Sawv daws tsis hais yog koj yog kuv, peb cov tub ntxhais YouTube, txawm yog peb yuav cem ib txhia los tseg ib txhia, peb yuav hais ib txhia los tseg ib txhia, peb yuav tsum saib tau hais tias tus siab tus qis tus loj tus me los nws kuj zoo ib yam no na yom. Kuj muaj siab muaj ntsws, txawj xav ib yam li thiab. Es peb cov uas tuaj cem cem Ntxhoo thiab cem Hli los peb txhob cem heev heev, ho peb cov uas tuaj mus cem lwm leej lwm tus los peb txhob cem heev heev thiab, peb saib tom ntej tom qab. Vim rau qhov cov laus no no mas lawv xij yog xaiv lawv tus tub ntxawg xwb. Cov tub hlob txawm tias lawv yuav muaj nyiaj npaum li cas los lawv xij tsis xaiv, ho cov tub ntxawg txawm yuav txom nyem npaum li twg los lawv pheej xaiv. Ces thiaj li ua rau Ntxhoo thiab Hli nkawd los hais nkawd niam qhov no ces thiaj li muaj teeb meem li qhov uas peb twb tau muab tham ua ntu zus los mus no na. Ces ua ntej tshaj plaws no kuv thov txim ntau ntau thiab es kuv yuav muab tus tij laug Xeeb Lis no cov lus coj los tso rau peb mloog thiab. Nws hais ib co lus tseem ceeb thiab ib co lus uas muaj kuab tsim nyog peb sawv daws muab khaws coj mus ua kev kawm hlub tej niam tej txiv. Es peb tsis txhob uas muab mloog tas rau pov tseg na, peb muab mloog ua ib qho kev kawm na. Hmoob lub neej yog ua li cas? Ntxhoo niam nkawd, Hli nkawd los hais npaum ntawd los twb khiav mus nrog Kiaub nyob lawm thiab. Nkawd hais yeej tsis tau li. Kuv hais tas kuv txoj kev chim, ib yam li kuv chim xwb na, kuv tsis hais txog nej kev chim os. Hnub uas lawv mus pauj yeem, ces lawv hais tias Kiaub niam, Ntxhoo thiab Hli nkawd niam nyob nram, Kiaub ces mus pauj nrad ces Ntxhoo niam twb mus, nws kuj tsis kam los. Mas kuv tsis paub txog Hmoob txoj kev cai hais tias pheej yuav nrog tus tub ntxawg nyob xwb, tsis kam nrog cov hlob nyob li. Mas kuv hais rau sawv daws paub hais tias xyov yog Ntxhoo thiab Hli nkawd dag xwb pob, los yog hais tiag pob, yog kuv mas kuv tsis kam, rau qhov nkawd ob tug poj niam twb nyob hauv tsev xwb. Ces peb coob tus kuj hais tias kom cia nrog nkawd nyob, tiam sis nws niam yeej tsis kam li. Peb tej niam tej txiv los zoo ib yam li, tsis tau nrog tus kwv ntxawg nyob ces zoo nkaus yuav tuag, mus nrog tus kwv ntxawg nyob no ces zoo siab zog. Tej tug kwv ntxawg, tus tub ntxawg kuj muaj nyiaj yuav zaub rau noj, tej tug tseem kom tej tub hlob xa nyiaj mus rau noj xwb. Mas yus yuav tsum paub hais tias yus tus tub ntxawg yuav hlub thiab nws nyuam qhuav ua neej, nws twb tsis muaj nyiaj, yus los laus lawm, yus xav noj txiv hmab txiv ntoo los kom ob tug tij laug yuav xwb. Qhov no mas kuv lam hais xwb, nkawd tsis tau yuav thiab, kuv tsuas paub, kuv tsuas hais rau qhov siab nyiam xwb, mas tsis paub lub neej no. Es nkawd hais ces yeej tsis tau thiab, nws yuav nrog Kiaub nyob xwb. Es sawv daws ho tsis txhob sib sib ceg txog ntawm Ntxhoo thiab Hli nkawd thiab Kiaub lawv cov ntawd. Lawv sib sab laj, zaum thib ib Kiaub twb nyob ntawm nkawd nraub qaum ntawd na. Kiaub yeej hais tau hais tias tij laug neb hais thiab. Cov tom qab mas kuv tsis paub na, qhov xub xub thawj nkawd xub xub hais mas Kiaub twb hais tias neb pab hais thiab, kuv los kuv ua teb thiab. Ces kuv yuav mus liaj mus teb, ces kuv niam kom neb tos, tos puas txog pem tsev tib pliag xwb tsaus ntuj twb kom rov qab los pub nws cov qaib. Kiaub yeej tau hais los no los no mas kuv yeej hnov Kiaub hais lawm na. Es lawv sawv daws thiaj li pom zoo hais kom mus nyob pem, tsis tias mus nyob tag nrho pem os. Thaum Kiaub los ces mus nyob nrad, thaum Kiaub tsis los Kiaub mus ua liaj ua teb lawm. Lawv ib tso txawb ua YouTube ces Ua YouTube noj li ntxhoo thiab hli nkawd xwb. Tiam sis txoj YouTube no mas kuv hais rau nej sawv daws paub hais tias yuav tsis noj hnub kawg na, YouTube tsuas ua ib ntus xwb na. Nyob li Kiaub thiab Ntxhw nkawd lawv kuj yog ib tug niam tus txiv yug. Thaum lub hom thim Kiaub tseem me tsis muaj poj muaj sev, ces tsis kam nrog Ntxhoo nkawd nyob ntag lauj, thiab Hli nkawd nyob na, nkawd nyob nkawd. Thaum nyob tim Don Home na, nkawd nyob lub tsev qe qe neeg tid na, mus nrog Ntxhw nyob xwb. Thaum Kiaub yuav poj niam lawm ces ho los nrog Kiaub nyob lawm. Es kom sawv daws to taub hais tias nkawd hais ib qho xwb los sawv daws txhob muab hais heev heev lawm thiab. Nyob li tus yuav mus cem Kiaub nkawd los kuj muaj, tus yuav mus cem Ntxhoo los kuj muaj. Tus uas cem Ntxhoo thiab Ntxhi nkawd hais tias nkawd ua tsis yog no ces yog tus Hmoob ntxhais Hmoob Lauj, tus hu ua Maiv Lauj no nyob Theev Huam na. Mas txhob lam tau lam sib ceg, txhob lam tau lam hais, tsis paub hais tej laus li lawm. Yog luag tsis tau nrog luag tus tub ntxawg nyob, luag hlub tshaj plaws. Nrog tub ntxawg nyob noj mov ntse dej txiag xwb nws yeej zoo siab lawm. Nrog ob tug tub hlob txawm noj nqaij txhiab nqaij ci los luag yeej tsis zoo siab. Es kom sawv daws xav dav dav thiab, es txhob xav qhov nqaim nqaim, es hais los hais me ntsis xwb. Nyob li nkawd niam tais chim los chim me ntsis xwb, txhob chim heev heev thiab. Txhob muab tej me tub me nyuam los mus hais rau hauv. Lawv hais txij lawv niam xwb, lawv tsis tau hais koj tus ntxhais thiab. Es nej yuav tsum to taub li no, coj li no tsis paub hais lawm. Ces kuv nub noog nkhaus no hnub uas lawv mus pauj yeem, Zoo thiab Phem nkawd, nws niam pauj yeem, nws niam fiv lub yeem, twb mus pauj nram Kiaub tsev xwb ne. Nkawd ob tug ua tij nkawd yog saib tsis taus Kiaub thiab yog ua npaum li lawv hais ntawd, ces Ntxhoo thiab Hli nkawd tsis mus ua pauj yeem nrad na. Hnub puav no hu plig los yuav mus hu nram Kiaub tsev xwb. Nkawd hais rau kuv na, kuv tias cas nej tsis hu neb tsev, neb tsev da dua. Kuv niam nyob nrad lawm ces peb mus hu plig rau nrad. Lawv siab loj ces lawv ua li no. Yog ua siab me npaum nej cov sib ceg hauv YouTube ces kuv lam mus thab na, kuv tsis quav ntsej ub. Kiaub ua Kiaub, Kiaub tsis ua ces tsum xwb lauj. Tiam sis luag siab loj, luag tsis nrog nej sib ceg li, luag ua twj ywm tsis teb nej. Nej hais tias ua cas nkawd tsis teb nej? Nkawd tsis los teb, nkawd tsis tau yog hais tias tus niam ntxawm Kiaub no tsis zoo, phem li ub li no. Cov lus no xyov cov Hmoob hais YouTube hais xwb. Nkawd tsis tau hais tias ntxawm Kiaub phem, ntxawm Kiaub ua ub li no. Nkawd xav hais tias nkawd tseem hluas ces cia lawv ua raws siab nyiam. Nyob li Ntxhoo thiab Hli nkawd ces nyiam ua YouTube. Tus Kiaub ces nws kuj, nej hais tias lawv xuab kawg thiab no tiam sis yog nej nyob teb chaws Nplog nej pom muaj txog 4000 tsab ntoo roj hmab mas. Tus Ntxhw no na, nws muaj txog 6000 tsab ntoo roj hmab lawm, ces mus nyob pem teb lawm, ntuj teb ntuj ntsiag to, ces nkawd niam mob ces coj mus hoo maum lawm, nws thiaj tsis tau mus xwb. Ces nej hais tias yog tsis tuaj mas nim tsis yog niam. Kuv hais hnub ib rau Ntxhoo, tuaj txhob tuaj coob coob mas, tuaj koj thiab tuaj Hli xwb mas, thiab niam Hli los tuaj koj tus poj niam thiab koj xwb mas. Nej tuaj coob npaum ko, nej noj ib hlis no, ib pluag no tas ib lab, ib pluag tas ib lab, nej cas muaj nyiaj na. Peb Hmoob Meskas ces mus tom hoo maum ces thawj hnub lawv thiaj mus xwb lauj, dhau no ces tus txiv zov tus niam, tus niam ces tus tub zov xwb, tus nyab zov xwb. Peb ua li no yog hais tias ua li lawv ua tim Nplog teb chaws pw los yuav xauj, mov no yuav noj ces yeej tsis muaj nyiaj. Lawv twb yog txawj sib hlub lawv kuj tuaj tag nrho, es kuv hais rau sawv daws paub hais tias kom sawv daws to taub hais tias nkawd niam nkawd hlub tshaj. Raws li nej cov ua YouTube hais xwb na, kuv tsis tau hais na. Yuav noj ib pluag los kom nkawd xa xwb, yuav noj ob pluag los kom nkawd xa xwb. Tiam sis luag ua niam luag tsis kam nrog ob tug muaj nyiaj nyob na, luag xum nrog tus noj kua tsob nyob xwb na. Es peb cov Hmoob peb ho xav seb ua cas peb lub neej no es leej twg los peb yuav nrog tus tub ntxawg nyob xwb. Leej twg los peb yuav nrog tus tub ntxawg nyob xwb, tsis kam nrog tus tub hlob tus nrab nyob li. Es nej sim muab xav qhov no seb yog ua cas cov laus ho coj li no. Yog yuav hais li kuv xav kuv lub siab xwb ces tsis nav thwm peb tsis kam nrog peb nyob, tsis tuaj xyuas peb, tuag peb tsis faus li na. Yog muab xav kuv xav kuv xwb na, kuv hais kuv xwb os, kuv tus no xwb na. Tiam sis mas peb yeej ua tsis tau, lawv yeej ua tsis tau. Es kom sawv daws ho xav hais tias neb hais tias kom Ntxhoo thiab Hli nkawd tuaj teb, neb muaj peb tug, kuv nug nkawd tias txiv hlob koj pab teb rau, wb tsis teb. Wb cia tsis tau cem wb tus kwv Kiaub hais tias tsis tsim txiaj tsis zoo li ub li no mus ub mus no. Ua neeg nyob no, wb los wb lawm puag nram neej tsa lawm. Kiaub los txog kuv niam twb nrom siav nrag yuav tuag lawm xwb. Hu wb, wb los wb mam los thauj mus rau hoo maum xwb. Tsis hais Kiaub los koj tus ua kwv koj siab ntev thiab, koj hais poj niam thiab. Lawv txawm tau hais neb me ntsis los neb rub lub siab ntev ntev, es yus tsis txhob chim. Yog hais tias txoj kev chim no ces chim tsis tau. Luag ob tug ua tij los twb tsis hais neb, neb cia li chim. Nyob li kuv pom nkawd tuaj pauj lub yeem, es neb chim heev lawm los yog ua cas neb yeej tsis kam tawm los nrog lawv tham li lawm, kuv pom koj ib pliag do do nqaij xwb. Tsis txhob ua li ntawd, yus niam yeej nyiam yus, yus niam yeej nrog yus nyob. Nkawd yeej hais tsis tau ne. Yog hais tias kom koj niam nrog nkawd nyob no ces koj niam xus tuag xwb ne. Nkawd twb tsis tau hais lo lus hais tias koj niam nrog nkawd nyob, koj nyob es koj tsis hlub na. Koj niam hais koj niam na, koj niam hais tias neb mus lawm ces muab kaw tsev hauv tsev nyob xwb, kho siab thiab nyuaj siab heev thiaj muaj mob no xwb. Niam laus ces nws xav hais li cas los nws hais nws. Kom sawv daws ho to taub li no, sawv daws ho txhob chim chim. Cov hais YouTube los kuj hais tha ma nras, txhob hais tshaj tshaj thiab, tiam sis mas nyias hais nyias txoj kev xav xav xwb lauj. Yog kuv yuav hais ces kuv hais li nej hais xwb xwb lauj. Zoo ntawd ces pauj yeem los kuv tsis nrog pauj li, nrog Kiaub nyob Kiaub pauj xwb las. Yog tias tua nyuj hu plig los tua twm hu plig los kuv Kiaub ua xwb. Yog hais li cov YouTube hais mas, nej hais kuj yog thiab, nyias muaj nyias kab nyias ki thiab, nyias hais nyias seem thiab. Tiam sis yus yeej ua tsis tau li ntawd es nkawd tsuas hais rau kuv hais tias kom nkawd yuav tsis teb sawv daws, es nkawd txawm teb thiab ces ntshe plaub yam hav yam yuav loj, es nkawd thiaj tsis teb sawv daws. Es lus es kuv hais rau sawv daws paub li no, mas kuj tsis yog yus kwv yus tij, es xyov nkawd tsis xav yuav los xyov nkawd niam yeej tsis kam nyob li. Nkawd niam yeej pw pem lawv na, hnub lawv mus pauj yeem ces sau nra ces pais li lawm tsis los li lawm xwb, mus txog nrad luag nyav xwb ne puas yog? Peb sawv daws to taub hais tias, nim no kom txhob hais tias Kiaub nim tsis hlub, Ntxhoo nkawd nim tsis yuav. Yog kuv tus no mas hais li nej hais YouTube xwb mas, thaum twg mov tas qhob noom tas ces ub tas ces kom Hli nkawd yuav xwb. Kuv niam nyob pem kuv ob hnub tsis kam nyob es mus nyob nram tus kwv xwb, yog no yog kuv tsis yuav thiab os, tiam sis mas lam hais xwb. Es sawv daws ho to taub es kuv lus tsuas muaj li no xwb es kom sawv daws ho to taub, nyob li Hli nkawd los nkawd yeej tsis hais leej twg li. Nej cov ua YouTuber los muaj ib txhia hais tias nej yog lawv kwv lawv tij, nej muab nkawd txiav nkawd tej duab los ua los txiav me tha ma nras xwb, txhob muab txiav ntau ntau. Yog quaj ib pluag xwb ces nej muab txiav quaj 10 pluag, lub niag ntsej muag puas tsuaj tas. Txhob ua li ntawd. Tam sim no nej cov ua YouTuber nyob li yus tsuas tso kiag lawv lub daim duab saum nab cauv xwb. Ho ntawm Tswb mas Tswb tso kiag kuv daim kom tag nrho los tsis ua cas na, tso thiab Ntxhoo thiab Kiaub thiab lawv peb tug ntawd rau hauv, tso kiag xwb, sau npe xwb ces tsum. Es tsis txhob muab luag daim duab los tso es koj hais 1 xuab moos tas los tas, 2 xuab moos tas los tas, 30 nas this los tas. Txhob ua li ntawd. lawv cov me nyuam ko lawv ruam dhau lawv thiaj cia nej ua xwb. Nej ua npaum li cas los lawv yeej tsis hais nej li, nej hais tias lawv phem. Nej muab lawv tej duab txiav ua dog ua dig mus lo tus tod mus lo tus tod mus lo tus pem, lawv tsis ua li cas. Yog cov phem ces luag yuav tau hais rau YouTube lawv los qhov taum no nqaij xwb na hais tias lawv nyiag kuv tshooj lawm no ces lawv kuj yuav muab koj pav maim li 10 hnub, 24 xuab moos, 7 hnub. Kuv muab ntsia, lawv tej lus lawv hais rau hauv xwb, lawv twb tsis pub nej hais li, kom tshem ces tshem xwb. Ob tug me nyuam no mas nej muab ob tug me nyuam no txiav tej duab los mus ua tsav puas yam. Txhob ua li no lawm. Ces kuv tsuas hais rau peb cov Hmoob sawv daws li no xwb, es nkawd hais tias kom kuv teb ces kuv tsuas teb li no xwb.